Rada tumhan asancom kibi. Rada phan ke thak lake politics party tumlo. Lapen rada phan ke pangrum thu. Isiwara japelong ke wan thek par jap thek laba ke jutang jubat hello. Lapuson thaksi ini tum khi kisung hur bangke la jutang jubat hur koson melitum isiwara japelong karjapen ninga rong ninga je kacipi. Lapuson thotsi khi kisung hur bang kaduk beta isiwara japelong ar japen. Isiwet alam the isiwet ase yang tong kacipi bangke akenang sot. Kardom nili bidan singhi. Nili la bangso alam ke pudam non ini tum di fu rong aje do bom apor hut. Meghalaya election campaigns nang do bom lo. Arlo kitu acu mangarong atau phan haladak pen. Wang si nang campaigns lo haladak bhut ke jog di phan. Ahoy pen la hai huya rong awe nai selame kilometer ke thom kilometer free ho antam de koketi la anar lo wang si cuma ngatum jointia district pen latum non dak bhut nang hang bomlo aprang ke lapuson thek long le latum matha thai we pin pen phiria thai we pin pen ingring thai we pin pen karbiang long ar lo wang si da ke do cuma ngatum phan bhut nang jok du nang jip punang ke hang bhut nang ke rek lapuson nang thek ke aprang ke thek long pin lang aprang ke awe pin lang aprang karjulong do ahoya kung dailap acuma ngatum ke karbiang long pen kapajir pon ali karbiang long kapajir pon awar sai a facility sa mukhan mangke deng de nitum hanang pinang ne pusi kipupu laki arjudun long bom seta non bangke development ke deng de pucot kalilo warsai ke deng de pucot kalilo latum भोटंता मेघालय आरलूसी के जग डोंजी फांसी चिसिकलो non openly latum karbianglong arlo wang pen cumang update arat atau phaka cipang room pen haladak bhudlong bhut ke jog donji phana campaigns ke wang ke matha me don nangar ni aprang Meghalaya lapen ke asamang bong accord kacitok jipu give and take policy nang tum tanang pinon ni tanang pipo labang so alam kacikroya tengsi ahok ahak asama chief minister karbianglong along lesi Meghalaya phan arlu pen hodai dun kokloma Pua lambang matha damnang koklo. Kopi podlo pulutang tu elake non openly Meghalaya acumang atum haladak election karbianglong arluwang pena campaigns labang ke kaduk awesame matha mimi alam. Lasi lapusona porahut ilitum karbia khitum kopilo iswet ke dotekret. Itu karbia khitum kisung por hudanta isi ke dut the nona por ke kenang sot nai bangke isi wera chatai long parti cipu pe pinpen arjap thipen lakken tum nang kroy thek the karbiang long arlo kana tum election campaign wang wang long le labang so asi bak cipat dudun nai sita menon anta intang kring pen la person asi cepat dudun bang awit pinang nona por hut khi kisu hur bangke partiam cukup bedat banji hala ningarong ningaje hut jutang jubat kapecana phan festival ahurason kado kawe arat elong wera chatai long cetong pen dak ningarong ningaje kilun kekan arong abhong kacipieson thotsi
non la islata isia khaye ke sung longli itu ke konlok lo labang so longli ke kolong mangke politics alam cipu pedat pen parti alam cipu pedat pen arjap thit lagi dak BJP tum seta me afrang ASCR ni ahut seta latum longli ahoy bang rai te kang kedet apot si non la puson lo nang tum ta pupedat nangji lapen Kongres atum seta me Delhi Dispur Dipu cerai era fisita me la Karbi Anglong along li hoy bangke pithir te kang kedet thik pami medet la bangke anu kapek tunta jongje det nangji non BJP sarkar atum Delhi Dispur Dipu cerai era fienta kopi posi nang tumta la hoy bangke celang dun prang ahoy bidak bangke pudun dedep lasso bangke ke yong seroy rederamak non por bangke nang BJP nang Kongres nang ASC nang CPML nang APHLC cipupe pinpen isiwet asipasi arjap thipen Asam chief minister phasane pachini nangji lapen Meghalaya chief minister phasane pachini nangji kenang shot purangte central government phasane pachini ponangji labang solam thebang kali purangte non ilitum imenang bong politics pojone pen kache bhong labang so kache bhong adim tamuan sike widaji ilitum Karbi Anglong ke adang the pik Assam angkang arlo district ang bong adang ke the nai ke Karbi Anglong hello labang so kache pu bang ke lam tamji arni bang ke chong unang ne daji no sang sidot the pulang te KSA punon KMCA punon NGOs punon kaduk kalau sedami non por bangke aksi cepat dulu nai kali pun tangke ini cuma Karbi Anglong ini cuma long rilong pat kibir da prangi ke army chonghong unang nelo hili Meghalaya nang ke pet hili bangka Nagaland nang ke pet hili bangke Assam arlo mongta Nagaon district nang ke pet Khuzai district nang ke pet Karbi Anglong kena lo tuh kosong itu Karbi Anglong adang tepik itu kaci pulang po. Lasola mangka anu tinta kamat kanai mangka nangsor. Lasola mangka yosi non apor ke dolang ho josi munti pameme apor ke dolang ho si matha pameme labang solong arjab dun tipte ce koy seroy bom ce yong seroy bom pulutang te nang lita ce kluar long ke hem cikim nam te nili te hem cikim nak te alang lita hem cikim nak te kaddo ko te hem cikim nak te dak sike doji amamu ke litum cipunak ji Karbi etum isi khaybarim along rido ajutang do ajubat do pu itu cipunak ji ingkoy raisia ni lo polang te halada bhut dokpo lasi ilitum kaddo ko beta aronga bhong long citu permat pu long rinang ke kor mangalang don de puna chokci halapu pen ke thega tum ke riatum kacini mu charatum wang pen nang bar pen ingut so aporti PC konrap sang ma phasa me nang litum lake illegal pinak aron re pe se ke Karbi Anglong orlo bhut nang campaigns ke wang lake non mat ington nangji labang so lamang pacini ni Assam chief minister phasa me Meghalaya pen Karbi Anglong arlo kilometer ke thom pli photrok arluan cumangarong ke do analong si wang pen election nang campaigns ke wang labang so lamang than pacini sraksi minister hian pacin ki pen labang so sai bang ton rek nei kali pulutang te angrop celong lokpo kedam tangam ni nei to bhujok long pom non jok long le kopi lo laki si bhari documents je mandat po Meghalaya arlu nang mandat pula so arong amukha ke itum ke jong hele e chipuse me bong homa sona re puchpang tang lan chatpo ilitum kamat hachepa jo pik Meghalaya asor Karbi Anglong arlo development nang ki pi labang so development nang ki pi husame penna ke situ ke pulo jena papi bom nang mu itu cerai long detpo la kali hadak pan development nang ki pi nang ki kim long mane la ke hokpet ke Meghalaya sika cerai sia documents lo ate mokelangji government tumta nangli nili kader chini
ang tek sila ni haladak itu Karbi Anglong pucipudun bom serta itu mah development maghadak asap tawe itu mah development make imprimar me ke batta we lang dam lote isita Meghalaya potra ke hala kabisara tum sita me court tum sita me banghala pusi declare PDG normal dia tum ini tum kamat haci pajaw pi bang tuara selam lo na pasalam nang itum cerai dulung popoke itum ka kejo belong lo poke akejo kamat haan mat itum ke cipang bun labji muke awodet po lasia por dolang non la bangsu a porpen itum arjap thithi pulang te itum akhi itum long ri itum long pat kiwir da prime ke itum ong elu non ke itum Nogang district long hang nona pusam yang pipelu Nogang district senang ke pet bom lo Huzar district senang ke pet bom lo Nagaland nang pet bom la kaning kan mas sampai lam kido lo Meghalaya nang pet bom la ta lam kimi kali lo buat fisam me nona diru bang ke break pick polam sin jethan lo lasinon Karbi Anglong rat cari bom autonomous council cari bom BJP government lapen ke non dak ingtang kring pen opposition party pukache krong atum an APSLC ponon ASDC ponon CPML ponon XYZ bangyok parti same la kachi sorsa kachi putot abang ington si on hi kisung labang so ahoy kachi raihut bangke nalitum addi siwet arjap itha iritum kadowe addi siwet chatai siwet arjap pen hang wek nangji hang he pultang te lake dang wekpo nili abata si lai siber lam se ruilem der sono sitame ma thamemi kadu ko ma thai thana tum mu ili tuang bong kache bhong jadim tawda ji ili tuang bong kache chogi dam adim tawda ji bangati kublong kache choklong te dang niti kublong che chokri hanang hem chokoi bang adim choklong te dang na che chokri nang hem thang do nang tum kortiang bong nang hem che chokoi puji labang suka ce cok ke marlum dia dinta ili tum ke celong le depo la simat haita bir talong lo kiese tum ahoy long humri dam lo dam lo pulo setame kiese tum de dam chot lapen ke hala ahoy kum ke do kar bi tum ke chorowek ni ahoy ke do akar bi tum le thir kluk pen arjap thip thip pulang te pinier ni Amreng constituency tame jirkindeng anke nangli etpu puge ki pudam par kali jadi non pudamo nang khirmia sorason ilitum le dum tong the koka hudun de koka halatum sadak che songlo halatum sadak arjap thiblo lasir tumangke churu wek nangji lason raksi haso chen constituency serme ahoy ke do karbi tumnyong se thir tukle porante hala rakpan ke non piniani ke pe nang an Meghalaya tu nang dudun et tanglu lasi ahoy ke do karbi hoge churu nang di kadu wesame hadak ini tum nanta facilities pidam un epelang development itu kapali nahi an kapali lepelang puoi phise tame Karbi Anglong Karbi kheipu kaching hon pelang tu kai tamise kai ki apos ta mera tum arjap thip lalu dan marli tum mun thik chana litum non bang so porhut itum kache sorsa ma kanangji ilitum kache yong se roy ma kanangji itu kache patin ma kanangji mate cipatin depien pen arjap thip pen se tum lasu is ardi sibat angtu sibat pen isi padu nai ma lalu kaddu ko be phasa me labang ke nalitum mun thik tha nili long birta ke long mate nili long ke le yating bulu takte nine long amreng constituency long non amat rong kre ke thom arat atum si Meghalaya arlo bhut jogdon po don marli atum la ke la hello nili long arong amen na ke le yating bulu takte khatkasla PCR Mulaber lapen ke Mojem
lapen Maulan, Dinglier, Lamarang, Klang, Arbon, lapen ke Therong, mate rong mecu tapu, Madam, lapen ke Sopiang, Iskap Penar, Larong Cricket Home, ke Meghalaya arlo भूत के जग डंजे फान के चिस्टिक वेन हाला दाकना जो पादब लाते फान पार्टी दोंग सने एनपीपी पुनन हादा कांग्रेस पुनन हादा बीजेपी पुनन जो पादब सी लाई हुई तुम्हान भूटान जगनन ओके वांका कैंपेस बांके पार्दुन ron lo labang suka cepati long karbiang long arlo aco mangsi non haladak cepati dun po lanta birta dolo lasi apor lapen kadung itu sama cipi pen ningarong ningaje ta cipi nahi tema serta labang so khei kisung long sane prabjen pen adi maklong leli uni puseta media pen seta birta pen seta Konrad sang ma phasa me pachini rek nangji asam chief minister phasa me pachini rek nang pachini ne polatang te hala suhut na tu konalo do nitu muni la paan election campaign ka akdom thi dunong lema la soram ta mo phi bange klang la pen matha me melo give and take policy tong arnu pen asam chief minister la karbiang long arlu ke do chumang tumhan amake Meghalaya arnu papar lui phan hukum horang thudun der loma chekroy dun der loma aria dak chipi dun der loma labang solamang ke matha me milo thinno na phong mangke praktik aprang ason kali dalo lasi pini abirta mangalan chorlo nili humrium subonji birta nili nang do phan mangke ahoya ke da birta bangke nangwan pitu bompo